sebisanya. Uh, tapi itu juga penting banget ya karena olahraga itu kan cara yang dahsyat untuk kelola stres ya. Jadi apa kita tidurnya lebih nyenyak, uh, kalau capek secara fisik ya. Terus apa? Ya, Tom sebentar Tom. Iya. Ini hujan, mikrofonnya agak jauh. Iya. Ya, kita pasang mikrofon tambahan ya, sebentar ya. Siap. Atau Ini dipindahin? mikrofon tambahan nih, begitu. Oh, taruh aja. Oke. Oke, ini pakai mikrofon. Oke. Nah, ini harusnya kedengeran sekarang. Oke, sip. Jadi olahraga itu penting banget. Jadi memang paling penting itu hidup terstruktur, ya, hidup teratur, rutinitas dijaga supaya seolah-olah hidup terus normal. Tapi yang paling penting, Pak Anies pasti tidak kaget, yang paling harus segera didapat tuh full pen sama kertas, ya kan? Dan saya pakai bahasa Indonesia kalau nggak salah papan berjalan atau apa ya, clipboard. Oh ya. Clipboard kan di situ nggak ada meja, jadi perlu clipboard papan berjalan supaya bisa nulis dan langsung nulis berhalaman tuh, ya kan? Semua pemikiran. Papan clipboard memang namanya. Papan ini ya, clipboard. Nah, terus ini Tom, ada yang tanya juga nih. Ini ada banyak pertanyaan ya. Saya Siap. coba baca ini. Gimana caranya mempertahankan harapan di saat sulit? Oke. Ini kan Tom melewati masa sulit nih. Dan masuk ke dalam terowongan gelap yang tak terlihat cahayanya. Oke. Jadi kalau terowongan itu kelihatan ada cahayanya itu kelihatan nanti kita akan sampai ujung tuh. Tapi kalau ini masuk terowongan gelap yang gelap gitu, nggak ada cahaya di ujung. Gimana mempertahankan positif, optimis, hopeful? Coba jelasin Tom. Mungkin yang paling orang bisa relate ya, orang paling bisa langsung nangkep tentunya pertama kita kembali kepada iman dan agama, ya. Dan jelas hampir semua orang yang masuk ke dalam tahanan itu pasti banyak berdoa, ya mungkin kita diuntungkan ya, Pak Anies karena dengan usia dan pengalaman kita udah sering kali juga, ya kan, masuk ke jurang, menghadapi situasi yang katanya genting sekali atau sangat gelap gitu, tapi ya benar banget yang orang bilang semua badai akan berlalu, ya kan, segelap-gelapnya sebuah situasi, ya kan, tidak akan terus, ya kan. Itu ada keyakinan. Walaupun gelap, pasti akan ada terang. Walaupun suram, pasti ada jalan keluar. Gitu ya kira-kira. Yakin. Ya juga dari data dan pengalaman kan, karena dalam hidup kita juga pernah mengalami tragedi atau masa-masa gelap, tapi cahaya sinar selalu kembali, ya kan. Tidak ada malam yang tidak disusul oleh matahari terbit. Matahari terbit. Jadi, ya kita akhirnya. Terus ada pertanyaan nih Tom, gimana mengkomunikasikan kekhawatiran pada keluarga? Harus lewat surat, ya kan, harus lewat tertulis melalui PH. Nulis surat. Nulis pesan singkat, ya kan. Kalau PH itu ketemu berapa kali seminggu tuh? Syukur penasihat hukum langsung esok harinya kan. Ya, sesudah itu berapa? Itu kalau di Kejari Jaksel Senin, Rabu, Jumat. 3 kali seminggu. 3 kali seminggu boleh kunjungan oleh keluarga inti yang Pak Anies bilang tadi, atau oleh PH atau penasihat hukum ya. Kalau di Cipinang itu Senin sampai Kamis. Jadi 4 hari per minggu, sama juga keluarga inti sama penasihat hukum. Sedikit lebih leluasa ya kalau di lapas dibandingkan dengan rutan. Bahkan di luar keluarga inti sebenarnya boleh ya. Cuman balik lagi saya penyendiri. Tapi ini pengalaman saya mau cerita dikit nih pas ketemu Tom. Waktu saya jenguk Tom pertama kali, terus saya begitu datang, saya salaman, kita pelukan. Pada saat pelukan itu saya merasakan bahwa otot pundak, lengan itu kuat sekali. Jadi komentar saya, oh Tom, my God, your muscle is so strong.
Dan tahu jawabnya apa? My mental is even stronger. Ya, Ingat gak waktu itu? ya. Dia bilang Bercanda. apa? Ya fisiknya kuat, ototnya kuat, tapi sebetulnya mental saya jauh lebih kuat. Waduh, bilang gini. Ini Ya. baru obrolan pertama udah luar biasa. Tapi ini ada yang tanya lagi nih. Tolong dong review makanan di penjara. Gimana makanan penjara? Ya, syukur. Gimana? Sekaligus gini, makanan apa yang paling dikangeni pas di penjara? Makanan di luar ya? Dua itu. Siap. Ya syukur di Kejari Jaksel maupun di Rutan Cipinang ya, yang hal-hal mendasar seperti kebersihan, sanitasi, makan itu cukup baik. Itu wajib saya akui, wajib saya sampaikan ya. Itu manajemennya cukup tertib dan benar lah ya. Jadi tidak ada yang tidak layak gitu ya, yang benar-benar sangat tidak layak. Itu tidak seperti itu. Makanan layak ya, meskipun sederhana, tapi bahkan cukup bervariasi. Jadi, apa makanan yang paling berkesan di dalam penjara, Tom? satu masalahnya itu emang monoton, sangat monoton. Setiap hari itu sama terus. Meskipun ada variasi, ya sayurnya bervariasi, lauknya bervariasi, tapi selalu tentunya makanan ya gitu-gitu aja. Ya kan? Oke, bayang. Nah kalau pas lagi di dalam, yang paling kepengen dimakan apa? Dari luar? Yang paling dikangenin makanan apa? Mungkin yang kita anggap remeh ya, kalau hidup sehari-hari itu. Misalnya nih, air es atau makanan minuman yang dingin gitu ya, kayak ice coffee atau es teh, ya kan di dalam itu semuanya temperatur tuangan, ya kan nggak ada kulkas, nggak ada dispenser apa kan, jadi semua itu tawar dan satu suhu ruangan kan, jadi kita baru sadar ya betapa nikmatnya punya kulkas, betapa nikmatnya bisa punya es batu. Itu juga. Jadi kan? Pas keluar, apa yang pertama kali mau dicobain? Jujur kayak makanan internasional ya, kayak makanan Arab atau makanan Turki, makanan Jepang, ramen gitu. Itu yang dipengenin ya? Karena balik lagi, makanan di penjara itu sangat monoton. Memang tergantung, kadang-kadang ada kebijakan pelonggaran di mana kita boleh terima kiriman makanan. Ya, jadi keluarga bahkan penasihat hukum kadang-kadang bawain makanan. Tapi kan juga dengan sarana terbatas, variasinya juga sangat terbatas, ya kan? Kan nggak bisa saya simpen kan, harus dimakan dari itu juga, jadi nggak mungkin saya nggak ada kulkas untuk saya simpen dulu kan, gitu. Jadi Tom, ini ada yang tanya nih, Tom. Ini dari teman-teman yang ikut live TikTok nih. Waktu di pengadilan, Tom praktekin makan gula. Ya kan? Tanya nih, seret nggak habis itu tuh? Seret banget, jujur. Seret banget. Makannya banyak sekali. Iya, 1 sendok makan tuh. Ini saya sambil liatin pertanyaan-pertanyaan ya. Ini saya liatin HP ini karena pertanyaan dikumpulin di sini nih. Dan malamnya sakit gigi. Ya kan, mana pernah kita 1 sendok gula begitu kan? Itu dia. Pernah kan, jadi malamnya, wow, sakit gigi akhirnya. Tapi ya habis kumur terus sikat gigi udah oke sih. Tapi ya itu supaya lebih ilustratif kan. Kalau nggak sidang membosankan banget kan. Tom, ada lagi nih Tom. Berapa kali dalam satu hari mikirin Pak Anies? Mikirin lumayan. Indonesia ada sih, mikirin Indonesia. Lumayan. Ya. Saya mau ceritain juga sama teman-teman.
apa sih yang terjadi gitu kalau saya berkunjung ketemu Tom? Kalau kita berkunjung Tom, dia nggak akan cerita soal perkaranya, dia nggak akan cerita soal perdebatannya tentang sidang. Yang dibahas adalah bagaimana ekonomi global, bagaimana ekonomi Indonesia, apa-apa saja yang harus dikerjakan. Jadi kalau berkunjung menjenguk Tom itu seperti kita ketemu ngopi diskusi soal kebangsaan kita, Right. soal-soal masalah besar kita. Jadi buat teman-teman jangan membayangkan nih seperti sekedar mikirin satu orang dua orang, enggak. Ini sama sekali beda sekali teman-teman. Ya, Betul nggak Tom? apa? Sangat benar. Dan ya mungkin udah kebiasaan ya Pak Anies, karena kita kan juga biasanya sibuk ngomongin itu ya. Kita agak obsesi dengan Ya. negara, negara. Jadi sekali lagi balik ke yang tadi saya bilang, kita berusaha sejauh mungkin hidup normal, ya kan? Jadi pola-pola normal, ya. Jangan perbolehkan diri, ya, jangan membiarkan diri untuk berantakan. Ya. Jangan rubah pola hidup. Pokoknya tetap teratur. Ya seolah-olah ya yang berubah hanya tempat tinggal. Tinggal aja Ya kan? Yang lainnya sejauh mungkin kita pertahankan ya. tidak berubah, apa yang menjadi topik diskusi, ya kan? Kebiasaan olahraga, membaca, menulis, Semua itu ya. ya memang udah pasti hobi tertentu tidak terjangkau. Ya misalnya saya kan suka musik. Tentunya nggak ada sarana untuk menikmati musik, ya kan? Jadi tadi Pak Anies tanya gitu pulang apa yang langsung ya musik yang paling gila. Karena baru sadar juga kita kayak meremehkan ya. Kita selalu bawa HP dengan Spotify atau YouTube Music atau terus bawa headset atau ada speaker atau selalu ada musik di dalam tahanan itu sunyi. Nggak bisa ya. Sunyi, ya kan? Tom, ini ada yang komentar nih saya baca dia di YouTube nih. Pak duduknya kok mepet, coba agak geser. Oh ya. Enggak, ini bukan. Ini. Nah, kalau buat yang di YouTube kelihatannya seperti kita mepet. Betul. Kenapa? Karena kita ini bersamaan dengan live TikTok. Nah, yang live TikTok itu posisinya vertikal. Jadi kalau kita agak renggang bisa nggak masuk. Setengah-setengah nih, setengah muka Pak Anies, setengah muka saya. Tolong buat teman-teman supaya dimaklumi. Jadi kita